Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Mais um vez, voz de povo, voz de cultura. Sabem fala um caso que é de Cabo Verde, mas de um imigrante que fuge de Cabo Verde. Gente, nós compartilha, nós chama tudo imigrante para bem assistir um live de fuga de um imigrante de é que ser acompanhado que ser advogado. É sei sem ser advogado. E é sei sem passaporte de ser que estava lá na tribunal. Que ali é complicado e acusado de um assassinato. E aquele imigrante é de diáspora. É chama Johnny, ele é americano e nasce na América. Facilidade que faz ele a fugir de Cabo Verde para morar em português. Então é a chance de sair de país. Agora tem uma questão. Modi que sair de Cabo Verde, se ele que tem passaporte, ele que tem documento, modi que tá sair de Cabo Verde para ele entrar na América, se ele é que tem documento. Que ali que não crê bem papi. E Tribunal de Cabo Verde também está trazendo vídeo, está mostrando isso. Tribunal de Cabo Verde, que ele é que a primeira vez, é que a segunda vez, Tribunal de Cabo Verde já estava uns traficantes, que era ele de. Que ele, você lembra de aquele, de aquele Operação Troia, acho eu. Lá na Operação Troia, acho que a operação chamava Troia. Lá de Eugênio Lima, que era de traficantes de droga. É esse da cadeia, estrado para ficar fora de cadeia. Esse que está nenhum na Cabo Verde. Cabo Verde, gosto de cheiro, rapaz. Te repeat over and over and over and over and still the same shit. How we can keep doing the same mistake and using the same tools? Why? The same strategy. Why? Será que o Tribunal de Cabo Verde está coligado nas fugas de alguém que está dentro de cadeia? Tribunal está de cadeia, depois que alguém está fuge, mas você está espera caso no tribunal com documento no tribunal. Que é uma pergunta que está fazendo, gente. Cabo-verdianos e cabo-verdianas. Stand de live não tem que movimentar para outro lugar. Modo que alguém está vivendo de cadeia para fugir, K1, K2, K3, K4, K5, te repite a mesma situação. Miqueli que entende. Será que juiz de Cabo Verde, que se está hoje aqui alguém se está fuge de Cabo Verde, eu soube, alguém se está fuge de Cabo Verde, está saindo dentro de cadeia, está por ordem de tribunal, e aí ele, o que é que acontece? É está saindo do país sem documento. Meus fãs que ele é morto. Gente, nós compartilhamos esse live ali, para modo que ele pode acontecer com qualquer de nossa família se matado na Cabo Verde, que é alguém que tribunal, nós ouvimos, que é alguém que tribunal se te precisa na Cabo Verde, é tratado de dentro de cadeia, é tratado de dentro de cadeia para poder fugir. Chamou estranhos aquele documentário para Maurício para live. Es, kes algen li xa-m fitxa tudu kuza, dja-m fitxa tudu kuza. N sta lonji des gósi li. Ok? Nhos para li, N poi kel, kel vídiu ki nhos ta pode odja notísia pamodi Alex ka sa fala mintira, Alex ka inventa. Ok? Spera li, nhos spera li, gente, N abril. Gentis, N sa ta poi nhos el pa nhos odja. Johnny, Johnny sta na Merka, mi es da-m informason, ma N ta ben fla nhos modi ki es sai di Kabu Verdi, ki ami na Merka dja N fladu di manera ki es sai, es fla, será ki judisiária Kabu Verdi txokota? Nu odja. Nhos obi. Falhas processuais e extinção do prazo de validade da prisão preventiva terão ditado a soltura do arguido Johnny, alegadamente envolvido no assassinato da jovem Zenira Gomes, em julho de 2021. Esta é a explicação do Conselho Superior da Magistratura Judicial perante a notícia veiculada esta semana pelo jornal Santiago Magazine, que dá-nos conta da fuga do país do arguido, que entretanto tinha o passaporte apreendido. A notícia sobre a fuga do país de Johnny, um dos arguidos alegadamente envolvidos no assassinato da jovem Zenira Gomes em julho de 2021 na cidade da Praia, foi divulgada pelo jornal eletrónico Santiago Magazine, que terá conversado com o mesmo. Johnny deixou o país, ainda não se sabe em que circunstâncias, já que o seu Ami N passaporte sabe. teria sido apreendido pelas autoridades judiciais, conforme explicou em comunicado esta sexta-feira o Conselho Superior de Magistratura Judicial. Esta instância esclareceu que os dois arguidos, Johnny e o taxista Gelson, foram soltos, mas ambos estavam proibidos de deixar o país, pelo que tiveram os passaportes apreendidos e sujeitos à apresentação periódica na Polícia Judiciária. De acordo com o comunicado do Conselho Superior da Magistratura Judicial, os arguidos estavam presos desde o dia 17 de agosto de 2021, sendo que a acusação foi deduzida a 16 de fevereiro de 2022. Entretanto, a defesa solicitou a nulidade do processo, alegando que o arguido de nacionalidade norte-americana, no caso Johnny, não domina o português, uma vez que nasceu, cresceu e viveu até então nos Estados Unidos da América. E à luz do direito cabo-verdiano, tendo por referência a Constituição da República e o Código do Processo Penal, o arguido que não domina a língua do tribunal tem direito à assistência de um intérprete e, implicitamente, o direito de ser notificado da acusação numa língua que ele domina. E tendo considerado que foi manifesto e flagrante a violação da obrigatoriedade de designação de intérprete e ou tradução da acusação em língua que o arguido domina, o juiz da causa declarou a nulidade insanável da acusação. Perante esta decisão, e estando ultrapassado o prazo de 6 meses desde a sua detenção, a medida de coação de prisão preventiva extinguiu-se por decurso do prazo, a razão pela qual foi decretada a soltura imediata dos arguidos, tendo-lhes sido aplicada em substituição as medidas de interdição de saída do país, apreensão dos passaportes e obrigação de apresentação semanal na Polícia Judiciária. Fica, entretanto, por esclarecer como é que o arguido Johnny conseguiu fugir do país. Ainda na reportagem do Santiago Magazine, Johnny terá acusado agentes da Polícia Judiciária de tentativa de suborno por via de terceiros em troca da sua inocência. Denúncia que a instituição também, em comunicado, já fez saber que irá determinar uma investigação interna com vista a apurar a veracidade do facto. Recorde-se que este caso remonta a julho de 2021 e tem como vítima a jovem Zenira Gomes, de 35 anos, natural da Ilha do Sal e que se encontrava de férias na cidade da Praia. Foi dada como desaparecida no dia 26 de julho e o seu corpo viria a ser encontrado 3 dias depois na ribanceira de Laranjo, arredores da Circular da Praia. Gentis, dja nhos odja ki nhos spera N konpartilha live. Dja nhos odja ki di faktu N ka sa kria publisidadi. Ka sin? Gentis, nhos konpartilha pamodi sen kumesa live. Live inda ka kumesa nau. Live inda ka kumesa nau, gentis. Live inda ka kumesa. Nhos kompartilha live. Nhos kompartilha live pamodi inda ka kumesa. Live inda ka kumesa. Ok? Nta, e sa ta blokia koisa di live, nta fitxal ka nta torna abril. E kuzê ki kuzê ki sa kontese é ki na Cabo Verde kel situason li dja ben ta ripiti há muitos tempo o mesmo problema. Nhos sa ta ntende? O mesmo problema ki dja ben ta kontise. Nhos sa ta obi ben kuzê ki N fla nhos, gentis? O mesmo problema kantu algen ki fuji di dentu di kadia, pamodi kel li fuji desdi dentu di kadia. Agora nhos obi li. Gaju é konsideradu suposta, ami N ka fla Johnny ki mata. Lonji di mi. Pa tudu algen intende, nhos mostra Johnny live. Pa Johnny intende, pa mi N ka fla el ki mata. Mi N ka ten nada a ver ku Johnny, mi N ka konxe Johnny. Ami nen si N konxe-l, N ka sabe nen el é kenha, ma nen fotu ka ta podu. Agora un pergunta, gente, nhos fla si N sta sertu o N sta eradu. Na undi fotu di Johnny? Kenha ki konxe Johnny? Duranti tudu kel fazi li ki Johnny prendedu, na undi fotu di Johnny? Kual é suguransa ki es da povu kantu es pô-l na rua si ningen ka konxe Johnny? Si ningen ka ten dadus di Johnny? Nhos responden, gentis. Ah, gentis. Nhos responden, gentis. You can. Kuzê ki ta kontese? Nton, kuzê ki N kre fla nhos, gentis? É ki si nu repara Cabo Verde governantes ou justiça ta poi povo em causa. Na América, si bu mata um alguém, é, si bu sta suposto pa bu mata um alguém ku sta na cadeia, é impossível di bu tradu di dentro di cadeia pa pôr fora di cadeia. Agora, qual é a razão que é pôr fora di cadeia? Pamodi ka ta entende português, agora nu ta da pa trás. A el, nhos obi muito bem, a el É ka oji ke ba kadia nen é ka onti. El antis e ba kadia es ka sabe mo e nasi na Merka e ka ta papia purtuges, e ka ta le purtuges mo e ta prisiza di interprete. Nhos risponden. Kabu Verdi dja bira txokota. Amadeu sai ku Arlindo pa frontera ku se pasaporti legal, munta avion, sabedu modi ki Amadeu sai, i Amadeu fazi live kantu el sai, Amadeu papia tudu kuzas ka ta dexa Amadeu spera julgamentu na liberdadi, es ta dexa un algen ki akuzadu di asasinatu na liberdadi. Gentis, kel-li Kel-li é inadmisível. Kel-li é sô na louku, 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 louku. Amadeu ka mata ningen. Amadeu ka trafikanti di droga. Amadeu ka pegadu ku droga, ka pegadu ku arma, Amadeu ka mata ningen. Amadeu akonpanha se klienti pa sai pa Europa. Agora, algen akuzadu di mata minina ki dispôs di 3 dia ki minina ben parse, ki djobedu minina na tudu kau ka atxadu. Fladu é Johnny ku kel delgado, kel, kel, kel taxista. I Johnny tenta kadia na 2021. Dispôs Johnny ta ben tradu pamodi ka ta lê purtugês, e ka ta ntende purtugês, nton e ta prisiza di un intérprete. Intérprete é un algen ki é pa traduzi di purtugês pa inglês. Abo, kuzê ki un algen tradutor ten a ver ku abo na kadia? Un, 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 ele, ele, sempre nhos kuza, es kuza li ta trau di sério, kabuverdianus e kabuverdiana. Amadeu, nhos obi, Amadeu ka meste intérprete. Amadeu é jurista di formason, advogadu di profison, diputadu di Asenbleia Nasional, foi prokurador da Repúblika, e tive un enpreza di advogasia. Agora, Amadeu ba pa Fransa ku Arlindo. E faze vídeo ta papia la di Portugal, kantu e ta ba pa Fransa, e faze na Fransa ka, e fla e sa ta regresa, e da data e da hora, e ben pa Cabo Verde ku se imunidade a parlamento, e papia ku djes na parlamento. Agora Amadeu sai ku Arlindo legal. Amadeu ka pô-l na saku, Amadeu ka sai na barku, nen Amadeu ka sai na submarinu, nen fujidu. Amadeu sai kel ku karimbu, ku tudu kondisons di un pasajeru. Amadeu txiga Kabu Verdi, juiz panha-l, pô-l na kadia, ok. Agora pamodi ki Amadeu ka pode spera na liberdadi, sabendu ki si bu Amadeu ka ta fuji. Amadeu kre prova ki ten korupson. Nha gente, kel é só un doidu, kel é só na, N fla nhos ki Kabu Verdi é un país di doidu ku loukus. É un país fora kaminhu. Ami Kabu Verdi N ka ten, gente, N ka ten gostu txiga nha tera. Kabu Verdi ka ten nada di bon pa da-m. Nada. Pamodi tristeza dimás. Agora, e Zanir, ke é Zanir Gomes, ki matadu dipôs di 3 dia, ken ki mata-l? Pamodi ki es mata-l? Kuzê ki es faze-l na ta mata-l? Pamodi ki e fika korpu guardadu pa 3 dia? Kel-li é un krimi, kel-li é un krimi stremu, kel-li é un koza gravi. Abo pode briga ku un algen, bu mata un algen, ok, muitu bon. Bu pode asalta un algen, bu mata un algen, muitu bon. Ma e minina ten 3 dia, 3 dia ka ta txadu. Minina ba txadu mortu, ki podia, si e ka txadu, e ta ba pa stadu di konpozison. Nhos obi li, nau, para. Agora, Amadeu ka ta txadu fora, Johnny ta podu fora pamodi ka ta papia purtuges. Pamodi e ka sabe le purtuges. Kuze ki papia purtuges i fala purtuges ten a ver ke el pa fika fora kadia, sabendu ki Johnny era di kes algen ki sa supostamenti, N ka fla kuma el ki mata, pamodi mata minina. I u ki kontese? Johnny é xeiu di dinheru, fladu. Ami N ka sa kulpa Johnny. Johnny xeiu di dinheru. I sa akuzason ke tenta Ouvi entre judiciária e a el, que é pa ba investiga. E juiz de Cabo Verde ta panha um alguém, pamodi ka sabe papia português, pa el pô-l fora de cadia, pa ba, pamodi um tradutor, kel ki, kel, kel ki juiz, kel ki mundo ki nu sta. Povo de Cabo Verde, kel ki mundo ki nu sta. Cabo Verdeanos e Cabo Verdeana, kel ki mundo ki nu sta. Agora, não é papia, mas outra coisa. Johnny, nós compartilha aquele parte ali. E alguém chama, fala, Alex, Johnny já chega América. Eu falo, Johnny já chega América. Mas que Johnny te chega América, se Johnny, se passaporte é americano, mas Johnny se passaporte está na Cabo Verde. Johnny tem dois passaportes americanos. Nhos responde-m. Johnny ten dos pasaporti amerikanu. Johnny nton ten dos pasaporti amerikanu? Johnny por enkuantu sta na kadia e sa ta fazeba otu pasaporti amerikanu? Staba algen ta trabadja pa Johnny sin ke sai di kadia ku ku tudu preparadu pa Johnny sai di Kabu Verdi. Algen fla Johnny kunpra juiz, kunpra tribunal, kunpra polísia, kunpra tudu. Ma ami kela é fla fla. Ami nka kontra Johnny. Ami nka ten nada kontra Johnny. Mas N ta faze nhos mas un pergunta. Ami N sa ta fala sen pende pa ladu di Johnny, sen pende pa ladu di justisa, sen, mi sa ta papia komu un algen neutru. Nhos odja juiz o Kabu Verdi poi fotu di Johnny na tilivizon, na jornal? Nhos odja? Gentis, nhos risponden. Nhos risponden. Nhos para pamo N ka konpartilha prisizamenti. Nhos risponde-m si nhos odja, si nhos odja juiz, nhos risponde-m nhant, si nhos odja juiz poi nomi, poi fotu di Johnny na jornal di Kabu Verdi ô tilivizon di Kabu Verdi. Ke ami N ka sabe si Johnny é pretu, Johnny é branku, é rasta ô é kareka, ô é ten kabelu kunpridu, ô kabelu finu, ô kabelu bedju, Ó e ta da panki, ó e gordu, ó e magru. Anos ningen ka konxe Johnny. I Johnny di tribunal e podu na kadia. Abo su, abo su, abo suspeita ka ta podu na kadia. Johnny foi julgadu e ba pa kadia pa dispos pa kontinua prusesu pa el spera julgamentu enkuantu el sta na kadia. É ka, é ka, é ka purtuges, lingua purtugeza ki ta ben poi Johnny sai di kadia. Kel é un loucura, gentis. Agora nu en pensa. Para n kompartilha kel parti li. Nu en pensa djuntu, gentis. Nu en pensa djuntu pa nu pode komprendi kuzê ki sa ta pasa. Kabu Verdi, será ki ten un redi? Será ki ten un redi entri juiz i fuga? Será? Nhos obi, será ki ten un redi? Será ki ten un redi entri juiz? Será? Si ten un redi entri juiz, será ku prezu na kadia ki ta sai di Kabu Verdi? Sta algen ta fla ki juiz talvez foi kunpradu. Kel algen ki sa ta papia, ma kriolu ta papia txeu. Agora nu papia kel asuntu li mas midjor. Modi ki Johnny sai di Kabu Verdi? Johnny el na kadia se dukumentu, pasaporti ki entra Kabu Verdi kel ku stampa i tudu mas. Nhos obi ben. I tudu mas. Johnny entra tribunal, tribunal toma-l dukumentu, pô-l na kadia, fitxa-l, toma se pasaporti, toma se tudu se kondisons di viajen, pamodi el sta na kadia. Dispôs, Johnny ta podu na liberdadi, dispôs di kuazi un anu di prizon, ô un anu i tal di prizon, pamodi na 2021 pa 2022, Johnny ta tradu di kadia, ta podu na rua ta spera julgamentu, pamodi prosidimentu di julgamentu sta eradu purki Johnny ka ta ntende purtuges, ke pode tradutor ten di tudu manera dentu Kabu Verdi, ka ten tradutor dentu Kabu Verdi, ka ten pulisia tradutor, ka ten ka ten juiz, ka ten advogadu, ka ten nada. Na modi? Tradutor ki ta poi un algen sai di Kabu Verdi? Na modi? Johnny, dukumentu fika la na tribunal. Nhos konpartilha kel parti pa N pa nhos mo ki Johnny sai. Johnny dukumentu, sugundu informason ki algen txoma-m na tilifoni ki fla-m, ami na Merka, pa N pa es fla-m modi ki Johnny sai, Pulísia Judisiária na Kabu Verdi pa ka sabe, pa juiz pa ka sabe, só se xuxadera. Ami N ka ten, ami N ka ten formason di di invistigason sientífika di kriminalidadi. Modi ki ami N ta sabe modi ki Johnny sai, pulísia na Kabu Verdi ka sabe modi ki Johnny sai. Kuzê ki ta kontise? Es tra Johnny di kadia, es fla ki Johnny ta ba fika ta spera na liberdadi se prusidimentu purki prusesu sta mal pur kauza di lingua purtuges. Kel é un argumentu ki ka ta fai sentidu. Dispos, nhos obi li go, dispos, sugundu informason ki N tene, Johnny sai na praia, Johnny ba Fogo. É ka pode sai di país, ma é ba Fogo. Di Fogo, Johnny dezaparese. Kel é informason ki algen fla-m pamo Johnny sai di Kabu Verdi através di Fogo. I Johnny ten un monti di dinheru. I pa informason ki N tivi oji tanben di komandanti ki staba na live, el fla Johnny ten dinheru di luga un karker iati pa ba buska-l pamodi el ten dinheru. I Johnny tanbe dja papiá na jornal ki sta algen tras di se dinheru ki kre inkrimina-l di kel krimi ki es kria-l pa Johnny pode fika na kadia pa es pode toma-l tudu bens ki Johnny ten pamodi el ten bens mobiliáriu, el ten bens di terenu, ka el ten dinheru. Sta, el fla ki sta algen ki kre burla-l se dinheru, sta ta akuza-l pamodi el ki mata minina. Ago, kuza ia bira kabesa baxu. Ma nha kiston é ka kel ki Johnny fla, nha kiston é ka di Johnny mata minina o ka mata minina, pamodi ami N ka juiz. Nha kiston é pamodi ki juiz tra-l di dentu di kadia. Sugundu, si juiz tra-l di dentu di kadia, Johnny ten ki fikaba na, na el tinha ki tinha pulísia sima es faze Erlindo na porta kaza 24 óra. N sta sertu o N sta eradu, gentis? Gentis, nhos fla-m. Si N sta sertu o N sta eradu. Johnny di Amadeu di Arlindo, Arlindo akuzadu di mata algen pamodi el e fla en lijitima difeza. Ma Arlindo se mata mos e mata prezenti. Kel minina matadu kaba ba botadu dispos di 3 dia ki ben parse. Kel é mas un otu krimi pamodi Arlindo fla en lijitima difeza. Djentis ta fla ki é lijitima difeza. Tudu é mata. Mas Johnny ka si Johnny sta indisiadu komu el ki mata minina, ami N ka fla Johnny ki mata, nhos intende? Deus mi livre, N ka fla Johnny ki mata, ami N ka se ken ki mata. Si Johnny sta suspeita di mata i minina ten 3 dia, 3 dia dezaparesidu, nton kenha ki mata minina skonde kadavra i faze kon ki ningen ten asesu a kadavra duranti 3 dia. Kel minina ba pasa féria di sal, é un minina dretu, kabuverdiana, i kel minina ka ta uza droga, e ka sta na tráfiku, e ka ten ninhun di kes prubléma la. Si minina éra trafikanti, si minina ta uzaba droga, si minina ta sta na kel mumentu di turbulénsia, e podia koreba risku di es mataba el. Mas un minina ki ka ta sta na kel prubléma la, es ta mata-l dispôs di 3 dia ta atxadu korpu mortu, signifika ki foi planiadu kel morti la, na nha entender. Agora, modi ki Johnny ta entra Merka si Johnny tomadu pasaporti la Kabu Verdi, si stampa di sai di Merka? Ami kel-li ki N ka sa ntende. Ami kel-li N ka sa ntende di ninhun manera propi. Abo el é tomadu pasaporti, modi ki el ta sai di Kabu Verdi pa el entra Merka sen pasaporti? Na, Johnny nton ten dos pasaporti. Johnny dentu di kadia nton, pamodi Johnny ka ta Kabu Verdi ku dos pasaporti, el ta ba Kabu Verdi ku un pasaporti. Si é podu kel krimi la é pamodi dentu di kadia dja el tinha tudu kuza ta trabadjaba pa el pode ten dos pasaporti. El pode riklama li na Merka ki se pasaporti dja perde, sta na Kabu Verdi i tudu kel prosidimentu, tudu kuza é pa baxu di meza, tudu kuza, el toma se pasaporti, juiz pol na rua, Johnny fuji na na un iati ou ki for, el ta entra Merka ora ki el kre pamodi el ten pasaporti amerikanu, ma se pasaporti ke ba Kabu Verdi ke el fika na Kabu Verdi. Agora pa live termina nu ta txiga un konkluzon. Nhos ta atxa ki Johnny debe ser diportadu pa ba pa ba risponde justisa la na Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Guvernu di Merka ta dexa Johnny ba risponde justisa la na Kabu Verdi ou pa es manda-l pa Johnny ba resebe pa krimi ki el kumete la na Kabu Verdi? Pamodi Alex Saab ka kumete krimi na Kabu Verdi, el buskadu la Kabu Verdi. Abo si ten merkanu, mininu ki nasi na Merka, ki nunka ba Kabu Verdi, desdi mininu e ben Merka, nunka e ba Kabu Verdi, e diportadu pa Kabu Verdi, Johnny, Johnny, nton kuzê ki é pa faze kel? Ami N ka fla pa diporta Johnny, ami N ka fla pamo Johnny ki mata, ma pa el ba risponde na Kabu Verdi di krimi ki e kumete na Kabu Verdi. Ami N sta na, ami, primeira dama, primeira dama pon na tribunal por dodisi pamodi Pericles ben pa live ben fla ki Fonseca ten 2 pasaporte, ten 2 nasionalidadi, e ka pode ser presidenti. Ma bo kel é ka ninhun krimi di lokura, kel é liberdadi di spreson, ma Pericles ki é Pericles ki é responsável di kel é ka Alex. Ah? Ami Merka ka ta ka ta ka ta diportan pamodi ami N ka sa ta droga, ami N ka sa ta bebe, ami N ka trafikanti, ami N ka mata, ami N ka viola, N ten nomi na nha sosiedadi, na nha trabadju. Tudu algen ta oia Alex komu un algen, komu un izénplu. Nton ami N ka ten krimi na Merka. Agora, Johnny deveria mandadu Kabu Verdi ou akompanhadu di pulísia di Amérika pa el ba pa el ba julgamentu. É koiza sinplis. Pamodi kel é di kriminali, kel é mata, kel é asasinatu, ki é ser indisiadu. N ka fla el ki mata ti inda. Djentis, nhos sta di akordu ami ou a ou nhos ka sta di akordu? Si nhos sta di akordu, nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura si nhos sta di akordu. Mas, pa N tirmina live, xa-m fla nhos un kuza li. Pa N tirmina live, nhos da dedu pa altura, djentis. Nhos da, nhos konpartilha live o másimu posível, N sa tirmina. Oji, kel-li ta faze-m kuartu live. I N partisipa na kel da Varenka. Ok? Nton, xa-m bai na pontu inpurtanti. Xa-m tirmina live pa nhos intende li. Kabu Verdi nton ta kontuina si, ami nunka N oia na Merka pa merkanu tra algen di dentu di kadia pamodi lingua ki e ka ta ntende. Nton, algen ki ta ntripeta ta ba lebadu na kadia ta pa ba ntripeta-l el na kadia pa studa kel na kadia pamodi é ka fora kadia ki e ta sta purki na Kabu Verdi Kabu Verdi é un país tristi i lamentável. Kabu Verdi, nos governantis sa ta torna kel país la komu un di kes país más kriminozu du mundu. Kredibilidadi internasional di nos tribunal sta na txon, sta zeru. Algen ka sa kridita na juiz más. Imigranti nen povu di Kabu Verdi ka sa kridita na juiz más. Kel-li é un prubléma lamentável. Purki kabuverdianus i kabuverdianas, nu tene advogadu ladron, nu tene i, i juiz ladron, sima Amadeu fla. Amadeu ki fla, juiz ladron, advogadu ladron, manhozu, Amadeu fla tudu kela. Nton nu tene un país karagadu di algen non gratas di dizenpenha kes funson la. I kes algen la go ki sa ta goberna país. E ta pou na kadia moda e kre, kuandu e kre, Kuzê ki el krê faze? Ah? Pamodi Kabu Verdi é ka Stadu di Direitu. Kabu Verdi ka ten Konstituison. Kabu Verdi, gentis Kabu Verdi sa waia waia. Kabu Verdi ken ki es krê es ta poi na kadia. Ami N ta ba Kabu Verdi es ta faze di tudu pa es pon na kadia. Pamodi ódiu, pamodi ódiu, un país ka ta ivolui nunka más ô ka ta dizenvolve ku algen des tipu la. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Kabuverdianus i kabuverdiana, bo imigranti, dia ku a Kabu Verdi ki bu matadu ô bu tomadu bu kuza, bu a justisa, bo es ta rezolveu el. Bu ta es ta rezolveu el. Por enkuantu ka txiga na bo, ô bu mudjer ô bu fidju ka matadu, ô bo, ô un, u ki for, ki bu bai kel di stranjeru, ka kontise un kuza ku bo, por enkuantu ka kontise un kuza ku bo, bu ka ta ben da kara, bu ka ta ben da taki. Ora ki kontise, bu ta ben da taki, bu ta ben mostra ki di faktu bu sta indignadu ku situason di Kabu Verdi, ma nos nu sta indignadu a muitu tenpu. Ami N dura ta faze live indignadu ku situason. I é ka so Johnny li ki ta sai di kadia, ki ta sai asi nau. Tudu ken ki ten dinheru ta podu na rua ta sai. Koitadu, kes tudu algen ki sta dentu kadia ta spera julgamentu, koitadu ta podu na rua. Juiz ta pos na rua. Ah? Pamodi ki é só algen ki ten dinheru ki ta podu na rua pa ba spera? Pamodi ki koitadu ki ka ten nada ka ta podu na rua pa ba spera? Pamodi koitadu, tribunal ka ta ganha kel, juiz ka ta ganha kel, advogadu ka sa ganha kel, i ka koitadu ka sa ta fuji. Abo e ken ki ka sa ta fuji ku bu ta poi na rua? Abo un koitadu dentu Kabu Verdi na undi ki el ta bai? El nunka e viaja pa stranjeru, el e ka ta papia lingua. Dja nhos fla si N ten razon, N ka ten razon, nhos responde-m. Koitadu ta fuji di Kabu Verdi, el nen lingua e ka ta papia, el nunka e viaja, el nen avion, nen país e ka ten ningen, el ka ten kontaktu, nen tilifoni e ka ten. Aí el é un koitadu dentu di kadia el é fitxadu. Aí el ka ta dadu liberdadi di fika fora di kadia pa el resebe, pa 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 el spera se julgamentu o pa ba pa pa el ba difende se tezi. Pamodi el é inosenti. Agora ken ki ten dinheru ka ta kadia. Ken ki ten dinheru ta tradu di kadia, ta julgadu, ta podu na kadia, kaba el ta tradu di kadia, kaba el ta fuji. Nton pa ke ki tribunal pol na kadia antis? Nhos risponden, se sabe ki el ka ta papia purtuges. Gentis, kes é un kiston muitu inpurtanti, kes é purgunta ki ta dau dor di kabesa. Abo si abo pa ke ki tribunal el polu desdi 2021 na kadia? Agora li na fin li ki bu ta ben tra-l pa el ben spera fora di kadia? Nau, el ta kaba di spera dentu di kadia i, i tradutor ta ba ta leba-l prusesu, ta lé dentu di kau tudu kuza, ta pripara-l na kadia, kaba el ta pa tribunal, el ta ba prova se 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 mo ki ta el ta prova se inosensia. Agora, aí el ta pôdu fora di kadia pa el viaja pa Merka i Johnny fladu dja sta na Merka. Na gente. Ami nka kontra Johnny. Johnny, oi Johnny, ami nka kontra bo. Ami é kontra um sistema que é podre e corrupto. Ami nka quer pôr a cadeia. Se bu ka mata, se é bom mesmo bu ka mata, Johnny, bu ka tem que ba paga culpa pa kel que abo bu ka faze. Mas se abo bu mata, Bu ten ki paga kulpa di kel ki bu fase. Si bu mata un algen, pamodi si Johnny, si el, nho, nhos kre pa N bai má fundu? Dja nhos kre pa N bai má fundu? Pa N bai má fundu? Pa N bai má fundu? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Si nhos kre pa N bai má fundu. Nhos responde-m. Xa N abri nhos menti li. Nhos da dedu pa altura, moku. N abri nhos menti. Nhos da dedu pa altura, moku pa N abri nhos menti. N ta, N ta poi luz na, na nhos ta oia luz gosi li. Tudu algen na skuridon ta sai. Gentis, tudu mundu da dedu pa altura si nhos kre pa N poi, pa N poi luz ki nen juiz ka sabe kuzê ki e fase. Deus ta da-m sabedoria kuzê ki N sa entra di nha boka. Si Johnny mata kel minina la, é un asasinu ki sa ta fika fora di kadia e ten probabilidadi di mata más algen. Si Johnny mata kel minina la, si Merka ta fika di odju na el, purki Merka ka ta dexa un asasinu fora di kadia, pamodi é un elementu prigozu. I tudu algen ki mata un algen, i tudu algen ki mata algen, plania mata, faze tudu kuza, Ael já se menti, se spiritu dja sta koronpidu. Ael dja dja el sta trenadu. Ael, abo bu ka ta roba, abo bu ka ta ser grandi ladron na un dia, nau. Bu ta roba un kuzinha na kaza di mininu, bu ta torna panha mas un kuzinha, bu ta konta un mintirinha di li, bu ta ta bai, bu ta ta bai, na fin bu ta ben bira grandi ladron pamodi dja bu sta trenadu. Ma mata é diferenti. Mata, mata é un, bu sta ta tra vida di un algen. I nhos ta atxa ki guvernu di Merka, pamodi ta ba investigadu si Johnny mata o ka mata, pamodi sta Johnny ten ki entrevistadu na Merka, pamodi i gentis ta fika ku medu di Johnny dentu di di se zona, pamodi si Johnny mata minina, bo tudu vizinhu ta fika ku medu, ten ki sabedu i na undi Johnny bai, Johnny ta pontadu dedu, tudu algen ta fika atentu na Johnny, pamodi Ten ki investigadu pa sabedu si di faktu Johnny mata purki un asasinu ka podi sta na meiu di algen ta sirkula normal purki un karker koiza ki da kel el ta mata otu bes pamodi el se minti el sta trenadu na mata pamodi dja el mata un sugundu é ma faxi terseru inda é mas faxi nton li na Merka axu eu ki ta tomadu algun midida ku kel ki sisti é sima algen ki viola un kriansa El dje é insuguru na tudu sidadi ki el bai, se nomi ten ki sta la, se fotu. Agora, go, u nha priokupason ki N tene é pamodi ki Kabu Verdi ka poi nomi di Johnny pa nos tudu konxe Johnny. Bu ta poi, bu ta poi fotu di un algen ki salta un telemovel, bu ta poi fotu di un algen ki briga, bu ta poi fotu di algen di tag un grupu kel otu grupu, ma bu ka ta poi nomi di un, bu ka ta poi fotu di un algen ki é indisiadu pamodi el mata un minina. Kel-li é sô na Kabu Verdi ki ta kontise. I kel fotu ki el ka poi, kel algen é juiz tra-l di dentu di kadia pô-l fóra, gósi el sta li na Mérka. Agora, kual é papel relasionamentu entri Mérka i Kabu Verdi? Será ki Kabu Verdi ta pidi diportason di Johnny pa ser mandadu pa Kabu Verdi pa ba responde krimi na Kabu Verdi? Ah, Kabu Verdi, abo é di sodadi. E Zanira e Delgado, Deus ta da un kantu na glória, minina. Mi N ka se kuzê ki kontise. N ka se kuzê ki kontise. Ami N ka fla Johnny matal. É ka mata, é ka mata. Ami N ka fla Johnny matal. Ami N sa ta fla-u di kazu ki sta na tribunal. Se ten ki ba risponde na Kabu Verdi, mo el sta prezu. El e ba pa tribunal, es toma-l pasaporti, ten tudu dadus na tribunal. Johnny ten tudu dadus na tribunal di Kabu Verdi, tene la. Se pasaporti sta la. Juiz ka ta fla pamodi Johnny ka tene pasaporti la, pamodi tudu algen sai ma pasaporti sta na notisia dja sai. Johnny tene pasaporti la i Johnny foi mandadu pa kadia sivil pa spera julgamentu pa ba ta dikori. Es spera julgamentu prezu, ma dispos es pol ta spera na liberdadi i pasaporti fika na Kabu Verdi. Ten dadus ki el se prusesu sta na tribunal i prusesu dja sta en andamentu ki staba na kadia. Já é diferenti. Ki un algen ki ka staba na kadia ki podu fora. Ami N ka fla Johnny mata. Ti inda N ka fla pamo Johnny ki mata. Dja nhos obi, gentis? Kabu Verdi é kela ki é Kabu Verdi ki nu tene. É kela ki é Kabu Verdi ki nu tene. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Deus ku nos, ok? Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li o másimu pusível. O másimu pusível. Thank.